di bagasan lasni roha alani pakopop nai upasat hamima selamat paskama dihamu saluhutna. Marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus yang namate di papatar tuhita pabuan naong dibodut hamatean sa leleng-leleng na apuson na mailu-ilu siya na sa bohi marlas ni roha mahita mida hatuaon nai marede mahita pesta paska hatuaon. Pesta Paskah haluau, Pesta Paskah haluau, sian hamateani, sian hamateani, Tuhan Yesus do pasuang, angoluan hasonangan, saluruh jolmai aluho manua toru dangkar tinggi opanmu raja si pangolui raja si pangolui hamatean hamagoan nasopola habiaran nungata lui sude Tuhan Yesus dona monang Tuhan Yesus do pasuang las ni roha damepe las ni roha damepe sea di ibana dan tagamon magobe. Marhiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariod do na jinadihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi, batu naong himpinolokan ni akapat di bagas, imagabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangan doi anggo di matatta, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mulia tedo hami tuho, ala di taluhok kodo dosa dohot hamatian marhiti-hiti hama matemi, ala di sodangi ho tanoman nami, asa marpakiriuman na mangulu hami, ala ni haheheon mi, dakpola be mabiar hami mida hamatian, ay hodo ulu nami, ruasmu do hami, di paucat kodo hami sian hoholoman tu hatiuron, sian hamatian tu hangoluan. Atong pargogoy mahami mamuci dohot mangoloy ho ari-ari pasangapok ko di bagasan haporseon na mangolu paimasat hami tulabungmu. Amen.
Saya puji di batata aleha jol maoni ai nau hidu tuhata sian hamate ani di pasidung Yesusi ulaon nasa sudi patu pahon haluaon di saluhut hajol maon oh ada merayan nunga mago soropi suruh aku pedean dan tinggal Yesus tu rohaku moloro hamate aku. Tengok kamu ma patik ni debata di minggu tasadarion ima sian konfesi HKBP bidu onom taringot tu haluaon. Tahapor siai jala tahatidak kedo debatado patu pahaluaon ima haluaon sian dosa sian gumgoman sibolis dohot hamatean nang sian ragam ni huaso na marala tu hata ni debata sian asi dohot holong ni rohani debatado di patu pahaluaon ni marhite pakok ni anak na sasadai Tuhan Yesus Kristus na mate di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom jalan na mulak mangolu dari patuluhon dalam majalo haluani ima marhite haporseon na tinubuhon ni tod di perbadia jala haporseon ido diracumi debata gabe hapitoran ni colma ia haluani hamuliaon ni debata dohot atuaon ni colma idoi nunga malua na porseai atik pe godang dope maparukilon siboluson na di Portibion. Saya di Palua asini rohani debatado na persiai. Sian ragam ni mara di ngolu siganupari, di ngolu perdagingon, nang parto diope, manang marsa sahalak, manang marsa sapunguan. Hataridan ni halua ni di ngolu di nina persiai di Portibion, ima ngolu na marhabadiaon. Namar pabueon akka parbueni todi marhiti podaon taon dohon do na sowadong haluaon na asing sian haluaon na pinatupa ni Yesus Kristus jala Yesus Kristus sambindo na punahalak na pinaluanay na so tarapas sibolis manang akka huwaso na asing be na persiay sian gomgoman ni Kristus alani tatulak do poda na madok boy jolmai paduahon dirina sabing boy paduahon dirina sian gumguman di dosa si bolis dohot hamatean marhiti sian nama nadikon hariburon ni Portibion laos tatulak do poda na madok usahon ni jolmai sadiri do na manutuhan aduahon na ido sahat na atong rap mangido gogo mahita tu debata lau mangulaon na humbar tu patiknay Tapuji matuhat tamar te edisian buku ede nomor 160 sia ayat sada dot tolu ho si pangoluau. Ho si pangoluau topot maawon sayu ng mandaw na
Tuhan. Ailah kami tutup naik tiru kudo rosi pangolu roti bu dan mau anak utuku dot udar mi muria ia songon apa Dohot mudar mi buria ia songon hapas ma Tato potima dosat tatu debata martangiang mahita Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasisani dosa dihami halak na dangolon marhiti-hiti anak haholongan ni roham. Saya asima roham dihami, akan namang raksak dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohan nami hasisani dosa nami. Lehon matu hami to dimna badiai. Asa unang ganggu rohan nami di asi ni roham. Alai asa hot rohan nami marhapor seahon. Lau mangkotap penasa dosa dohot roha pertibion. Asa pasat kami diri nami tuho. Gabe pelian na mangulu jalan nabadia. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringat tu hasesani di dosata. Songonodo pakaholong ini debata di portibion. Pola do anak na sasadai di dehon. Asa udang mago ganup na porsia di ibana. Asa hangoluan na saleleng nileleng di ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Tuhanmu,
Tabuka ma bibelta, jalata jaha mahatani dibata, nagabe turpuk epistel tuhita di hari mingguon, iman antar surat, di Psalmen bidu 115, mamuka sian ayat sia 1 ayat 10 walu, marsika sorin mahita majahasa. Yang goho ale Israel, marhapo satu Jehovah maho, ibana do pangurupi dohot lombu lebu nasida. Hamu ale Jehovah mahamu, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Hamu ale akan nama kabiari Jehovah, marhapo satu Jehovah mahamu, ibana do pangurupi dohot lebu-lebu nasida. Nunga diingot Jehovah hita, ibana nama masu-masu, ibana nama masu-masu pinopar ni Israel, ibana nama masu-masu pinopar ni si Aaron. Ibana mamasu-masu akan nama kabiari Jehovah, akan nama met dohot akan nama godang. Saya tambaan ni Jehovah do Tuhamu doho tu pinopar muna. Akan na pinasupasu do hamusian Jehovah, sitopa akal langit do tanoon. Jehovah do napuna akal langit ni langitan, alai anggota naon nunga di leon tujolma manusia. Dang tagamon pujian ni akan naong mate Jehovah, nang sudi akan naong tuat tutano hasonangan. Alai anggohita sai pujiota do Jehovah, olat nion rodi saleleng nileleng na, haleluya. Ima sahatna, martua mahalak na tumangihon hatani debata, jalan na peyapsa, amin. Tapuji matuhata marite ede sian buku ede nomor 10 sada.2 hatu waudo. Tidakon maha persetai songon nahina tinakon ni dongat sa persia di sadok pertibion rap mahita madok au persia di debata Jehovah au persia di Yesus Kristus
Au porsea di ton di perbadia. Amin. Ta puji matuhata, mari te ede puji-pujian siankur Immanuel. Tatangihon matik ting dihuriata di bagasan minggu sedarion. Hurian ahina holongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Tatangi homati ting ni huriatta di bagasan mingguon. Ima minggu tanggal 20 April 2025. Na parjolo goarni mingguta. Goarni mingguta sadarion di goari minggu pasca parjolo. Ari parningotan haheheon ni Tuhatta Yesus. Dohot topik ikon hehe ibana sian namate. Napaduahon jadwal parhobas. Nabar hobas di parmingguan manogot ima amang pendeta parulian si hotang STH, pendeta pensiun HKBP.
Parhalado dohot ruas ni huria madok molate tupak kobasion ni amang padita. Napatuluhon pilihan khusus. Di hari sadarion, papungo pilihan khusus dohita tu haporluan pembangunan HKBP Bonang Indah na dipasahat marhiti amplop pilihan khusus nau pinarade ni huriata jala dipasahat mai tu kotak pilihan ditiki pilihan napaduahon. Napapaton pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang pasca naparjolo. Di hari sadarion ima pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang pasca naparjolo. Napalimahon parsiajaran par guru malua dohot sermon guru sekolah minggu. Marpardomuan tu perayaan pasca parjolo di hari sadarion persiajaran par guru malua masohok majong masuk muse di hari Minggu nanengro tanggal 27 April 2025 songon nasomal. Sermon guru sekolah minggu masuk songon nasomal. Napaunopon mangapuli. Di hari sadarion Minggu 20 April 2025 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriat tadu acara pangapulion tu keluarga amang desitio inang NRB Boru Hutagaol namaringanan di Perumlegok Permai Blok Asada C-Walu RW 5 RT 5 W Bethlehem. Siala nong jumolo di alap tuhat tanah toras boru ni amang sitio ditiki naung salpo. Sai tuhat tama na mga pulisu di keluarga na tininggal hon ni inang naung jumolo modinge. Napapituhon ruas parguru. Mamukka di hari Minggu sadarion 20 April 2025 gabe ruas parguru manang masa inisiasi di Huriatta HKBP Bonang Indah keluarga ni amang Antonius Manurung inang Roiden Boru Sihombing. Nasida ro sian gereja HKBP Hapoltahan Nauli Resort Kampung Pon Distrik 10 Tebing Tinggi Deli. Sonari maringanan di Perum Legok Permai Blok HI H24 RW 2 RT 10 Sada Legok. Masuk wet Bethlehem. Tatangnya kom manasida asa gabi ruas na mangulu di Huriaton. Jalanunga di patadahot tu Huriata di Parminggon Manogot. Napawaluhon basar seksi sekolah minggu dohot seksi parupuan. Di hari sadarion Minggu 20 April 2025 di Patupa do basar seksi ima seksi sekolah minggu laho manupahi tu haperluan parheheon sekolah minggu HKBP Bonang Indah. Seksi parupuan laho manupahi tu program seksi parupuan HKBP Bonang Indah. Tatupahi ma uloni bain sangat di Goarna. Napasiahon pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang pasca napaduahon. Di hari Senin manang marsugut 21 April 2025 masuk pukul 20 WIB maringanan di gereja di Patupa do pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang pasca napaduahon. Sinosohom matusudi ruas ni Huriatta punguan kor kategorial dohot punguan kor we asaradema patubagehon edde puji-pujian di Parminggone. Na pasapuluhon undangan lomba. Di hari Selasa 22 April 2025 pukul 8.30 WIB sahat tunasipul maringanan di HKBP Serpong Resok Serpong naing di Patupa perlombaan pengetahuan isi Alkitab hafalan tu anak kota kelas 5 SD dohot kelas 2 SMP na didohoti Ganuk Huria HKBP sa distrik 20 Sada Banten.
Peserta lomba hafalan kelas 5 SD, dohot kelas 2 SMP, Ima Elizabeth Boru Tambunan, dohot Jetro Pasaribu, nunga ditampilhon dung sidong parmingguon manugot nakin. Pasapel sadahon, partangyangan uek. Di hari Rabu, tanggal 27 April 2025, masuk pukul 20 WIB, di Patupa Huriat Tama Partangyangan Uek, na perjolo di Uek Judea, di bagas ni keluarga amang de Gisiagian, inang en Boru Sibarane, na maringanan di Perum Dasana Indah Blok SG Pitu, nomor 25 Bona. Na paduahon di Uek Bethlehem, di bagas ni keluarga amang Esitopul, inang El Boru Pasaribu, na maringanan di Perum Lego Indah Blok Desada Blok D12A nomor 20 Lego. Di pangidohot tu sude ruas ni huriatta tarlumo bima na adong di wek nabi asarya mahita maddohoti partangyangane. Pasal 22 hon PHD seksi perempuan di hari Kamis Nanangro tanggal 24 April 2025 masuk pukul 10 siang WIB maringanan di gereja di Patupa Huriat Tado PHD seksi perempuan HKBP Bonang Indah. Sinosohom matusudi seksi perempuan asaryama madohoti ulaune. Na pasapulu tuluhon. Selamat ulang tahun. Parhalado rabdoh ruas ni Huriata pasahaton selamat panjang umur Goklas ni rohama di sude ruas ni huriatta namarulang tahun hatu tubuh dohot namarulang tahun hok ripe sia tanggal 14 sahatu tanggal 20 April 2025. Hatan itu hatta si piepota imana tersurat di Markus 14 ayat 20 lalu. Dungo mahamu jala martangiang asa unang bongot hamu tu bagasan pangujunan ay nagirgir donia todii alai galedo ia daging. Perhepengon. Saldo ni huriatta pertanggal 10 sia April 2025 ima 4.220.197 rupiah. Saldo pembangunan pertanggal 10 April 2025 godangna 1.227.720 rupiah. Aka guar-guar nomor ulang tahun hatu tubuh dohot nomor ulang tahun hok ripe boima tajaha di file nang pinasaha ni huriatta marhite wea di ganu wek tabi. Songoni matiting di huriatta di bagasan mingguan di batama nama masuk kita. Tapuji matuhata merite edde puji-pujian siankur ina Debora diuduti amasion.
Gur Amasion.
Naing begi utama barita nauli na pinatolas ni naposona. Marede mahita uhud papungu pelean sada A do sada B. Marede mahita sian buku adi nomor 10 onom nunga talu hamatean. Tuhan sada.
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus tohatai. Amin. Barita nauli hatani di bata nagabi ujahan ni lasni rohatta dinamarningot tita jala mamestahon pesta parjulu parningotan ni ari haeheon ni tuhatta Yesus Kristus tabuka tauka mabuku bibilta hima na tersurat di Yohanes biddu 20 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 10 sono manidok disi tapai uti hutma di bagasar rohatta ganup mulak mangulu Tuhan Yesus halalau ni si Petrus doho si Yohanes tu tanoman dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat lahoma si Maria Magdalena sugut di na holomido pe tu tanomani jadi di dama naung dihidat batui sian tanomani gabi marlojong maibana manopot si Simon Petrus do si sean na sadanari haholongan ni rohani Yesus wawahon tunasida nunga dibuat nama buat Tuhani sian tanomanna dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhak masih Petrus doho sisian na sadanari jadi sahak manasida tu tanomani. Narak marlojong do na duai gabe marahajolo wado sisian na sada na humatop sia si Petrus gabe parjolo maibana sahat tu tanomani. Jadi dipauduk madirina di idama peak akka pangalilit alai dang bongot ibana. Roma nang si Petrus sian pudina di bongoti ma tanomani jadi di idama peak akka pangaliliti. Anggo sekka pa nahuti ni uluna lagrap do akka pangaliliti. Kulik do dibalun tu ingananna. Disipe asa bongot nang sisean na sada nang perjolo sahat tu tanomani di panoknoti gabe porsiama ibana. Aindang dope diatu sinasida hata ni surat ni namadok ikok hehe ibana sian namate. Asa mulima sisean na duai ima saat ni turupuki hamu kadongan nahi naholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus parjolo ma pinasahat tuhita sudi narono aeng di pesta na parjolo on selamat pasca ma dihita sudi kurian di Tuhatta di sadok portibion tung marlas ni rohado mamestahon pesta pasca na parjuluon. Jaladang adong ibar ni nungay titikon nakina jinahon ni amatas tua si galingging rodo pehita marsugut ima pesta pasca na paruahon. Ala ni balgani pesta ido asa sahat tu na 2 hali. Jala budi pastihon HKBP mempertahankan hidupin. Roma hita amang bulak kadi kota na riburon borgin may bayan. Asa boya kapar kantor perkarejo jala boy sudi tutur pak do aka pungan kor terlumobi Roma hita aka amang otangan ni huria HKBP bonang indaon. Jala hurian itu hatta taringot tu haheheun ni Tuhan Yesus dinarohaku ngamula-hulak di bagasa 1 tahun 2 tahun bahkan nunga tung maceliling gan tao do tabige taringot tu haheheun ni Tuhan Yesus on
Sebenarnya bolo lam dipahe-bahe baon, bolo honota nga Somalia magperdita nami pasti do notu sodo hakonaan ni. Alani ido na perjolo ni suku majo hita saluhut na amangina. Bolo nga pasti suku-suku non jela pasti jawabanna bodo kurasa dakpola liling jamito. Alam nga sama-sama di bagasa jawaban hita. Alay ta coba maju. Bolo pas do ba tabereng ma. Bolo pe urang-urang pas boy menetap pada sip. Ade. Amangina. Porsi ado hamu nang hehe Tuhan Yesus. So noti ko suara. Babungan ina Deborah kena. Porsia hamuna nong hehe Jesus. Porsia waka pungan kor Immanuel nakina ong rosas sudi penjuru. Wado porsia do pungan kor Immanuel nong hehe Jesusi. Porsia dong aku pungan amasion. Porsia do hamaka amang nong hehe Jesusi sian namati. Percaya. Alani Persea hita tu buah-buah juga beda pola roh hita kan no? Bisa jadi karena Somali tongi atau ngono pedas itu sono Jepang dong sih kasih todo pa Jepang si pokokna alaina unik na dang masalah Persea manangdang nakirupane tu buah-buah juga isin udah gudangan roh nakki di buah-buah juga belum taber yang streaming na dia sekolah minggu. Mula sekolah minggu ya kaamanginang tak terjemah majo Persea na sida na hehe Tuhan Yesusi. Baru ngomong padiangan. Bahasa roh alahi nakin. Na Persea do lahi manang nanong do di balik ni. Mengalului telur paskate. Ala memang gulang do sejarah ni di dunia sida be telur rupanya keamanginang bahwa dalam telur itu ada kehidupan. Amin. Ido sada rupanya terjemahan ni. Ya. Persea do nasida. Itu sangat luar biasa. Hari Sabtu penungai di Bagas Joron nasida merayakan, berlomba, melukis telur pasca doa kalana asingi. Kalau itu sepakat mai tapandok nakin Persea doa nong hehe Jesusi. Ahabat itu kaamanginang. Ate molo di hari pasca songron sehira merkate hisasi mahita. Ate asalam hona rupani alam nga Persea hita. Kalau mengingatkan kembali. Dia doa kainang terlumobi di hamu kaparupuan. Ahadu tadana nong hehe Jesusi. Sia turpuhinakin, sia natabigi, sia renungan do pakilalamu. Ahadu tadana nong hehe Jesusi. Amanginang. Akaina nami maju parjulu. Ahadu tadana nong hehe Jesusi. Ibani inang nyonya barimping burus itu orang macam. Dan maju inang. Ahadu tadana nong hehe Jesusi bisa berita nauli. Kasih dulu mic-nya itu kira. Supaya dunia ini juga mendengar suara inang ini. Itulah pandana alana masuk tuh streaming jadi bulu itu koninang dak kebikin suara tu portibio. Kalau dari Alkitab ditulis kuburnya telah kosong. Kuburnya Dan kita imani itu kosong. bahwa Yesus telah bangkit. Kalau aku begitu aman jawabannya. Ya, dan inang maju Tuhan birang di inang. Nah, salah satu mak. Iya, menurut inang buru Simalung Kalit. Inang nyonya barin mentari mengatakan kuburan itu kosong. Ngarumar dan ngarumpe diingatan di Yesus. Menurut inang, apa tanda bahwa Yesus itu bangkit? Hampir sama jawabannya, Mang.
sama jawabannya. Tapi kenapa agak sedikit bingung menjawab? Tapi satu jawabannya dengan inang nyamaring tuna dilabungai mamuseng. Inang nyonya huta julu buru saragi. Apa inang tanda-tandanya menurut inang bahwa Yesus itu sungguh-sungguh telah bangkit dari kubur? Coba inang nanti dapat hadiah loh. Nanti nggak dapat hadiah. Ini yang terakhir. Bama inang. Halu tadana. Semartanya kita, amale. Sama aja, Mang. Sama aja. Sama aja. Sama ada jawaban nami ya, Mang. Kuburan. Oh, jawaban harus sama? Iya. Saya lupa sama saja jawabannya. Itu sama dong. Sama jawabannya, Mang. Iya. Terhubereng dari purinai. Saya setonang laroh aku mangalusi. Coba dulu keren hapo kasih dulu sama inang dokter Lucy. Burusi terus. Berhobbing. Dengan adanya kita mengetahui bahwasanya kubur kosong itu menandakan Tuhan bangkit dari kematian dan kita mendapatkan kemenangan. Dengan kebangkitannya kita percaya bahwasanya Tuhan Yesus hidup dan Dia memberikan kemenangan bagi kita. Terima kasih inang Dr. Lucy Borusi Hombi. Yang terakhir kepada inang Dr. Buru Sianturi dari sudut anak muda. Demak, saya makna tu. Markati saya sini, markati itu menjadi kita. Ya, sebagai ini mewakili anak muda deh. Aka naposok, bagaimana itu hari ini? Apa menurut kira-kira jawaban? Dari jawaban orang tua kita kayaknya luar biasa. Apa tanda-tanda bahwa Yesus itu memang sungguh-sungguh bangkit? Kurang lebih sama tadi seperti yang sudah dijawab oleh Inang, dengan kubur kosong dan ditambah Yesus menampakkan dirinya kepada rasul-rasul gitu. Emang itu yang membuat jadi kita percaya bahwasanya Yesus telah bangkit. Iya, terima kasih. Alani di hamba kaamang sisa ada bahasa mahita madok tutu tadani Yesus naung hehe nunga rumar tanomani, ya, kubur itu kosong. Amin. Ala ngapor siabe hita di sini hamang aka amang inang ala hindak pola be kajang abe jami taon martang yang mahita. Moliate matuhan di pasaha rohanami tuho. Ala nunga dihilala ruas dihuriam naro HP di bagasan ari nabal gawon. Diokuhon panidangiyon ni nasida banuk marsada-sada nang tutu si tutu doho hehe manaluon sorok ni hamatiani hamepe barlojong mangula akaulon nami di tonga-tonga ni saluhut padalan yang ulun nami. Amen. Kalau mangamit tu dupidang nagabit to selesai jam tahun. Baik dah. Pamit turut ternyata luar biasa do. Akka jawab pamuna nak kinate. Ina rohani Dr. Lucy tabune terhatok masa mula mangan rohana. Kopi hada bujami ten rohana te. Tabune udah hari ini termulak. Pelagi ni gijangon ngagurang nak kimaranganangan. Ini mah Tuhan. Terhatok anu kami lau tusan. Sono manajer miton narohane gijangon. Iya teh. Iya. Akalas nirohata manakin akakeli di hawaka amanginang. Idolas nirohata nuaing bolonunga memang
tahilala songon naidok ni tabi nasian gereja ortodok, kuria ortodok, setiap pajupang nasida sama nasida, las ido tabi nasida jala pasti do hehe Tuhani. Di kuria ortodok, bolo pajupang nasida sama nasida, sadagabe sada tabe do ni nasida madok, hidok nasida ma Kristus sudah bangkit, bolo hudok Kristus sudah bangkit, dong aku lawan bicarai mengatakan sungguh dia sudah bangkit. Hudok mana itu habwa ke amang, Kristus sudah bangkit, sungguh dia sudah bangkit. Kurak sabas buluso di bahasa Batak. Nunga hehe Kristus, tutu nunga hehe ibana. Nunga hehe Kristus, tutu nunga hehe ibana. Tabu di bahasa Batak. Apalagi nak bulu tabereng di acara tok ke amang, Yesus bangkit dari antara orang mati. Ngalido kan? Alai toro halak batak mandok ikokehi ibana isian na mati. Bayo kamu jo. Saya repak sahun ikokehi ibana isian na mati. Soalnya nakin sapaan ni huria ortodoki tu bahasa Batak lebih kolpu. Nunga hehe Kristus, tutu nunga hehe ibana. Hurian itu hatta tabotodo haheheon ni Jesus yang namatei ido sentral manang pusat ni haporsiaw ni halak Kristen. Ido pusatna. So inrokon si Paulus di sada Korintus 5:14 dok ayanggo so hehe Kristus yang namate rumarma jamita nami. Las rumarma nang haporsiaw nami. Alan ido adom do nama dok songo jantung, songon pusu-pusu ni pamatak tado. Molo so adong be pusu-pusu, molo dang adong be jantung, totuak ka ambanginang matema. Di sima begitu sentralnya, songon pusu-pusu, songon jantung manakin peristiwa haheheon ni Tuhan ta Yesus ya ka ambanginang. Polo naki bulu tabereng san juloon akan atas sukun nakin inang nyonya barin bimburu situ morang, inang buru kalit, inang nyonya huda julu, inang dokter, doho inang dokter ini. Bulu bere kamu nakin nasida mengalusi idang terhatup. Saya hira marhosa do nakin. Harun yang dokonku. Hati. Do tunggu rupani tik marhosa idang di stop. Dan gitu. Alaira mangalak hosado bahwa memang jawaban itu tidak sembarang. Gabe yo manakin panidang yung manakin haru warsian nasida na 4 na 5 kuburan itu kosong. Dan adong bedisi baki. Jalah tabi nga kaamanang na luar biasa. Tinamarlojong nakin isi mata tu perjolo ronak itu tanomani Maria Magdalena. Sanita beren di hawa kaamanginang tuk super bir wa kaburu-buru. Jala ido masuk tu edetete. Iya kaburu-buru laudo tu tanomani. Adong go tanya dinakin tur ini? Adong go dinakinan? Oh adong iya. Dong kidang adongi. Sani mata beren di hawa kaamanginang ido asa tradisi di HGBP. Apa nak baru tersonggok mak, bah, bamang si pero du HP, ang masalah settingon. Aturan di pukul 10 nih ke parupu du sudi marhuba sinarohaku, asing ba perjamita, puluh sopaladang adok parupuan. Ido asa di pesta songonon, sudi aka parupuan marhubas. Sani dulu latar belakangnya ke Amanginang. Nama Rageda, nama Poti Marede, song leader, ya, bahkan nama Jamita, satu lapina bui. Sonari pe akabajari tahe parupo dinang. Iya. Na mga raduti aka si panganon songo si martai parupuan. Alenong lupa ta Amanginang. Tang binoto sani sialana bahwa perempuanlah juga yang menjeroboskan nama bain sama-sama perempuan
yang saling menyakiti. Tuh dia kena, itu. Nah, Vial Sonari tak boleh nangi. Dia sudah tahu ada suaminya, tapi dia tidak menolak atau bagaimana. Perempuan itu juga menindas temannya perempuan. Bego kaum. Asing ni kehebatan laki rupani perempuan sama perempuan yang membuat sakit hati. Bak taruh marupani songo dia batutu berengota secara positif maju perempuan. Dang mabiar. Ditiki cupang ibana sahat bongot tu liang kuburi di hamaka amanginang. Ala nirukani pakai lala anna dang iboto memang sungguh bama nak kehilangan nak keamanginang. Dang iboto memang nangisi, dang iboto besaban. Seripi mana do rupani penunggu atau penjaga taman kuburi. Ala dong humusor si Maria rupani Fitur sadar may mana gabe di bani mana Jesus si song panako. Boleh netak kur Papua maba. Kalau film kartun tidak dana sekolah minggu natuari kasihlah. Kalau memang kau yang curi, ku kasih pun duit sama kau. Gabe song panako iba Tuhani. Iba si Maria. Gabe panako dituduh panako Jesus si. Alai sadar mah tersentak masih Maria di hawa kaman mengidokon gor siete konai Maria Linda. Wah, guru dan tuanku. Tersentak memang. Bah, Tuhan do habion. Asa naripu do begu nakido, saya ripu do rupani hantuon. Saya ripu do penjaga tamanon. Di sini bana. Maria pabuama. Nunga heheau. Berberita na uli maho tu akka do ngame do akasisiaki. Mengutur laporan sementara si Maria nong dibuat nama buat do Tuhani. Alai dung di paresuna sida dida manisi peak akka pangalilit kita jahadui. Ya. Perpeakna persis songon ucu na dililit pangaliliti bakini Jesusi. Sada pangalapatu di hamaka amanginang. Molo na dibuat bolo na ditakko na dibuat na ditakko panakko dang mungkin tadi kulun na pangaliliti. Dang mungkin. Manang pasti do ikut jolo har-haranna bukan na pangaliliti asaboy bonon na bakke alai dang mungkin dibuat nama buat sianima nasida si siannai prosea tuhuru hapi Jesus hehe sabarang bukti do nasida boleh bapa buat on pasti disongonon sianima prosea nasida di hawa kaamanginak si siani na hehe do Jesus secara ajaib Rasisima. Sanima nasida hehe Jesus secara ajaib berita kosong sengaja dan benar beritakan untuk menjadi bukti yang valid dan tak terbantahkan bahwa Yesus itu benar-benar bangkit. Amanginang nuaing tabereng mah bukti na paduahon na tutu hehe Jesus ima di perjupanganna do akan atoro. Tabereng mai di ulan apostel arung di Papua Ibana saksi mata si Cornelius do si Petrus na Magdalene. Ya. Tabereng museng songo dia do dang di buku Bibil tai. Di tonga-tonga ni studia kaparjupangan na do aka na mabuto Jesus dong hehe. Ato nga kaamanginang do nang berengota si pepota nagabi bohal ni partodiota molo tutu nakita boto nunga hehe Jesus parjulo. Perayaan Paskah tahun ini menjadi sebuah momentum bagi kita untuk menggiatkan segala usaha untuk mewujudkan tahun transformasi nasa terus tang-tang di tonga-tonga ni bagas joroon. Raikot tusido kita. Ya. Songol dia do kita mewujudkan tahun orientasi pelayanan yaitu transformasi. Bahwa kebangkitan Yesus adalah dasar iman, kebangkitan Yesus adalah dasar keselamatan, dan Dia telah menyediakan itu. Asabodo horota akahalak na mentransformasi, halak na masuk di bagasan transformasi perubahan ini, dasarna ima kebangkitan ni
Jesus nang tutu tarot nakin tutudo ibana nong he. Amang inang secara sederhana transformasi adalah bagian dari perubahan. Bagian dari perubahan dan transformasi adalah menata ulang bentuk. Tetapi kita harus ingat, menata ulang bentuk tanpa kehilangan hal yang hakiki. Dan gabi diberubah. Omado konal hata batak lam dipadasi. Ya, lam dipaune. Ketika kita berbicara transformasi Bapak Ibu Saudara-saudara, berarti kita berusaha kembali kepada jati diri yang sebenarnya. Ya. Jati diri sebagai ruas, jati diri sebagai pelayan, jati diri sebagai parhalado, jati diri sebagai huria, jati diri sebagai bapak, jati diri sebagai ibu. Dan bisa kita melihat Bapak Ibu Saudara-saudara bahwa melakukan transformasi diperlukan kekuatan. Diperlukan ada satu tekad dan terutama harus ada di sana disiplin dan konsistensi. Anggodang merasa boretan tuh. Anggodang nggak terwujud. Kenapa? Karena memang ada di sana kekuatan, tekad, ya, disiplin dan konsistensi. Dan kembali kepada anak-anak muda dan kita ketika berbicara transformasi juga berarti ada seorang yang memulai dan orang ini akan bisa menularkan proses transformasi itu. Kita maya ka amanginang. Nau mangauhon nakin nau hehe Jesusi. Kita do pelakunya ka amanginang. Untuk apa? Ketika kita dipakai Tuhan untuk alatnya mentransformasi, sebab kita juga memberikan semangat. Di situ, ya, semangat untuk satu huria, semangat untuk satu persekutuan kor, ya, semangat untuk satu kelompok. Untuk apa? Untuk bersama-sama melihat sesuatu yang baru. Anggurang dan menjadi harus bersama-sama melihat sesuatu yang baru. Oh, dengan doa pio. Sehingga terjadi apa? Terjadi ada perubahan warna yang baru di satu huria, di satu kelompok, di satu punguan. Sanima hita kabang merdalan sehingga hasil transformasi ada pelayanan yang lebih efektif, ya, ada yang lebih efisien, dan terutama semakin banyak membawa jiwa-jiwa yang dimenangkan. Amin. Di situ. Lebih kurang mah jiwa-jiwa yang dimenangkan. Ya. Puji Tuhan ka amanginang ruasta aka sekolah minggu do aka inungna kaparupuan. Ibotong nuaing kasni huriat takan dang apala taruk majurupani ya minim. Ya. Tetapi punguan seksi diakonia, seksi koinonia na di bagasanna aka sekolah minggu remaja na sebelum sampai lansia melihat satu hal yang tujuan yang sama atau mamanota dang bah hebe ngudiat tarupe atau merbajar mahita. Nah, mula sudah do hita manupaki melihat oh iya gua mata heon dan aku kudu selalu retreaton. Ale mula secara tujuan do hita bersama-sama melihat itu, iso magudak kita ungut-ungut. Hurio petung napa? Bahasa gawe songoni. Bisa jadi kan? Tapi nama dokibe bila tahun na bilang ilian, imseng beto. Kimbali tu sih maka ada ngado pakion ni operasional ni huriato na manginang ngaison nga makitu para tahun. Sengaja di mana di via mabigi-bigi. Dak sedia mungkin huriaon mardala na manginang. Mula lasudi do hita. Lasudi hita nang mo urak pesudi. Sato nga hita sa marpikir to yang mulai Desember manelio ni ganup ina. Habe nung dapat Desember go pala sampai 1.200.000. Nang jadi pe tahun depan mainna. Las sudi ba tahun depan ujungnya las binus mahurio. Ai di situ. Anak sudi hita mamerek tu sada pamerengan. Sehingga gurang maka pikir tahu bergejolak dan mampu behita memulai siadirita ganup marsada-sada. Itu dah. Sama dia mang kainang hita nuang kana marnatora sate.
Tasong nau amok kunuaing di posisina di baligi. Jabuni itu siapudan. Sia hame tubuni inang burusina mutar nahina. Ya, tulu bawa ulu buru. Mangulu lupi sudia tu jengok dah, mangulu lupi naik teh. Mangulu, ada ni gudang ngau lupi ibalana na kopi dia kadong ngagai bilu pada tong iba. Masih pas sudi. Ya, ngamar pahu pudiana, ngamar pahu pudi buru. Ya. Contoh majoro pani arong mau di sini kalang, arong mau di belige, arong mau di matafau, arong mau di Belawan, arong mau di Pondok Gede, arong mau di Bonang Indah. Arong mau di sini kalang. Di Siborong-borong. Ini namanya. Sia. Kabudu hitan aing ala torokna. Ikir perbeli gidora mungkin masih jus ni ina. Ro perpunduk gire maldok. Dora gudang dohe peng parbonang inda ikirimi dorai nina. Ro persidi kalang burjudi. Dari Jambi habi anggo sada na tuperdita lubau. Belagi perdita sinagai terjonok kui itu bapak kirimi dorain na. Ro persidi kalang pos dora merek siadikan ikirib be nina. Las sude mamadok ikirib boy sude. Hape las kirtang dangan onang gosada makirim. Baik kau mah. Songo dia mah jadina. Kebe uing ma memang dak kirim do be. Alani sibuk na anom mateh naro kan. Bulu tung bikin nasi dia pejamiton. Kenapa do? Haris hobe si lokor be naro nara boleh bikio. Ala ku peda boleh biki hamu pek kai to. Iya. Nang gerhot tasi dang dope ma transformasi audisi dang dope jiwa ni transformasi. HP nak kuhod do dia telah bangkit dan dia memang benar-benar hehe. Alani ibu lonung hehe ibana aupe ikom mampu do menaluho membunuh akah hagiot yang memang itu tidak pantas lagi. Itu tadana. Itu tadana kaamanginang bulu tagalo penaki di situasi bagaimana kita mulai transformasi itu sekalipun sulit tapi kita yakin kita akan mampu melakukan itu dengan apa? Walaupun kita tahu itu sulit tapi kita yakin karena ada kekuatan Tuhan supaya kita bisa melakukan itu bahkan menjadi satu kesaksian yang bagaimana kesaksian yang bersukacita lagi nuai bulu nisuku nakin halak na kay ina parupuan na limau pasti do nungi do kondisi dei budi bangka sohana mula-hulak maruji-ruji itu nak duduk nak kike tuan ji salai buat te tohoro nai buri kita ganggu sonia mang songo parupuan ibe nari banda sida do alam pikiran na di haso malam kan di haso malam di jauh di songo ni do terson mirip butuh halak matak ate mirip butuh halak matak nung toluare rona sida maru anak kita mamiaki mabai sangge-sangge ya. Nah, bulu halak batak itu bulu itanom sendarion ya, itanom termanugutnya merhur deh kaina. Ya. Iya, terlalu itu kuburan itu ribu maceret. Marsuak ate. Nah, marsuak matong. Mabai besakko masuk na kuna sa sitong na si asamago makailu. Idu sa sitong na alam satu matangis. Dang nang praktek hasil bilibu sa sitong na di si. Alay na gabi nuaing gabi anong mapraktek hatek si hape lemeguon hape nga tada orak kini hehe Jesus lau nakin si Maria Magdalena ya tabere guna viral jakati kina sal putahe salak peditan hagabipi ngai paingot tarwa mungkin saya tidak mau kalau memang tas itu masih di situ nina terima kasih masuk pani pedite kan burutong lima sebelum memang saya padokoni dan nyatusi dan masuk to kalla ulutung rimas artinya dang nagami merdusa nang berengot tadi si masuk tas tiba masuk sepatu alai anggo handphone dang masukkan
Ai kondisi teh ya kepala. Ilod do tas, ilod dia. Andung na salah si sasitong tidak ada yang salah. Tarung na salah sasitong na disi. Alain yang dohonota tumagodo na mati benota martas HP rong gope buru na manang keluarga na supunya tas. Si patu, dang si patu ni dongan na nga palak ngaypi ngasiga. Belum banian si patu ni na modingi tueda na martu tangkana. Kali dunway. Nah, ibas si patu, titis museng si patuon. HP tikingolu nape, soalnya halau tu gereja. Tu mungkin gereja mana benuturi kan? Atas semua ni berbeda ke praktek-praktek ke amang. Nung mate ibai bibil. HP itu pertanyaan, HP soalnya halau tu pertanyaan. Semua dia majadina. Ini menjadi bagi pertanyaan bagi kita amang nang dohonota. Halak nau transformasi dirina boleh pihak koni dengan akadia ma aka ula-ulai. Berangin wain, bahasa benu masih patu. Sidak ketu gereja bagaimana sehari satau do mulung. Babenu masih patu, yang bergereja mana benu turui. Bedak tu mau pasaton nai mana tu bapa udana. Dak tu mau tas na jegesi leonon na titipong manang tu tantena manang tu. Naboruna mana kita ditadingi omai na ba mau lihat mah. Aduh. Lasyar wahak au bidang arong deba tasu do ba. Kulanod do semulai gutu ora ba mah. Di situ. Jadi mampu kita rupani mamnya kona kaamanginang songol dia do ngolu taon supaya kita mari mentransformasi diri kita dalam bentuk-bentuk kebangkitan Tuhan Yesus. Unang gabi rupanya keamang kondisi kita saat ini benar-benar tidak menghargai hidup lagi. Secara sederhana, banyak yang mau membebani hidupnya dengan sungut-sungut, terutama kekhawatiran dengan keinginan yang berlebihan. Anak-anak muda dengar ini. Ya. Mungkin kita orang dewasa juga, bapak-bapak, mama, ada orang, terutama kekhawatiran dan keinginan yang berlebihan. Dia bahwa anak-anak muda sekarang banyak yang mengidap penyakit FOMO. FOMO, ya, fear of missing out. Itu rasa takut karena mengidap penyakit atau tidak mengetahui peristiwa yang sedang viral. Jadi bulu orang yang bawa di mana, saya kira ketinggalan di mana. Aduh, aku bawa tiba. Berkelebihan. Kekhawatirannya itu padahal tidak ada kaitan yang viral itu dengan dirinya sendiri. Tahilala dia memang sadar atau tidak sadar kita. Tu akka inata. Ama mungkin dah ngapa larong polai. Akka parupuan do. Mulu so biasa status na. Saya kira na so lengkap nguluna sadari. Nah itu. Mulu so marcel pirupani manangga bidang marpoto. Saya kira kan lengkap. Itu. Toh dia kamanginang. Tuh, dakanong nasalah lisi alai gabi mengidap penyakit FOMO itu hitana kina kaamanginang rasa takut yang tertinggal. Jika ada satu peristiwa yang viral, kita tidak mengetahuinya. Bahkan kita merasa bahwa diri kita sebenarnya tidak menghargai diri kita lagi dalam kemerdekaan yang Tuhan berikan kepada kita. Amanginang di somma hitan waeng mamereng sada panadaw natakas. Ternyata kebangkitan Tuhan Yesus itu membawa dampak yang luar biasa di bagasan padalan ninguluta. Sudah mahitan waeng naro di tengah-tengah di bagas jurona kaamanginang bahwa bagi Yesus tidak ada yang tidak mungkin. Amin. Angdo di lalamuihan amanginang bagas joroon nasa lilingon, nasa launor rupani tempatnya kaya amatan na ibudian. Kumarted dari hita kan bulu saya marpesta. Sampai dong anope, adong ngono susadar situa amang. Ala calo situ dutong la manukun ra wajar wa calo situ manukun. Paketed dari hita ini adang pe. Kan ngok teras VIP, bah, itu tuh. Adong do di hilaro hatta nabuhya ni ala kajul marporang do. Sapi yang kak senjata do rupani HP nian aman-aman do.
Alai roh nasi ada merasa, berarti ini diambil alih hak kita. Mainkan. Roh masih polisi. Lahu hira manggosa, lahu menghajar, alai nang berengota. Di situ Tuhan ada. Karena apa? Kita menjalankan itu tidak neko-neko. Kita mengarahkan bagaimana, fokus bagaimana jemaat ini juga aman. Bodi dilalahamu ihana ka amanginang, imahibatna kepungan amau. Ya, sonda dicoba amang situa hutangalo sebagai pimpinan juara bagas, amang pendeta nami. Nga 1 tahun dah bagas, baru, sonda situa udah bakar 2 sisi. Nga tetis patuna, HP gabe sonda dus madu alamani, HP nga izin tikin garong na, ngani godang-godang kalahan, ngalonnya Pilicin na ina. Situ maju amang bah, markosa maju. Anu tapatu ba musing salalapitan sasaran. Itu mapedite hidup ya pedite hidup sudah kali patu-patu bain ngasai juga. Suatu nggak bisa stres juga benon ni. Bayar song soni mai. Pokoknya siu maju inna. Habis foto kamu na? Itu berpikir dong rupanya kandungan amau. Foto kamu 2 hari selesai. Itu kan yang tidak kita pikirkan terjadi. Well lingkungan rupani isu sudah pore available macam rupani kan available dengan botol lain urai. Ni beren dui itu katukangi bahkan di sini mah i poles neraku dikini. Ai pore haruna yang ngamung. Itu mi pasak tu harga pimpinan terbaik hebat ni mah. Ujungnya ala kepentingan tak satu melihat bagaimana ini supaya luar biasa. Bagaimana jemaat itu juga nyaman. Terdieksekusi amang gitu para tahun nyaman kita di siak amang nasida perubahan ini terpasu-pasu manung go kuci tong nasida. Artinya kehadiran kita di tempat ini juga amang inang harus membawa berkat. Amin. Itu sudah kena mata tabunan tuh Bang Robin, Pak Alex. Adang ugasat ta tadana hita no yang haga bibi mang ayon tanoon gerejaon sukari jenis harga bibir dalam arti ate tang milik gobeo milik ta ugasat ta kolanya dua-duaan nang dapat kan tahun non padumut damai ada kan nanggu hitam mandok tapi ada mungkin sampai tulu bulu-bulu nih bahaya-bahaya terdolawin itu bodoh kita guga tapi komunat tado kang naturbangunot tay alay gudang mahita manang yakon barang inuay enggusian gugut tabi horas mahita dang nama dang nasong ke kuatata alay marhite majamoton bahado akada darat na meti boy si kondisi boy hita martulu baka mungkin tak isalatiki boy marumah duka kenapa tidak alay na perjolo ibajong jongi laho tu harajau ni di mata dan amet meti. Karena kita kualahan nama. Ugasat tak adong do di Tapici, kampung pergunungan pondok Cina. Katuk siho di saluhuna. Katu akan tua-tua do mengarahu ni aka amang. Ala buah tahilalado pasu-pasu ni di bata nang ditado ni mana hamatiani hita ka amanginang ikokehe do mangulahon aka ulahon nanenggan. Dan gabe rupani gabe ulaun nahira mengarah kepada ketidaknyamanan. Kita kesoni dalam rumah tangga nak keamangin angkat ya. Istri mi pardihutami kurang doa kelemahan ni. Ale satu sadadion yakin siakin rupiau banggulu pi kita keamang kita tegak berdiri boh kita hipas talok majo unang majo satu Tuhan. Ale nak kaina todo porsiaro hamu siamang dangnya lusi ati amang siturus berapa porsiaro orang amang sedok amang porsia ini dawa do porsiado asa do holnya amang porsia amang bahwa amang hidup luar biasa sekarang ini adalah karena topakan daripada istri karena sudah banyak pembantu rumah tangga anggodang do hatuk kita selesai sitongna. Kita kuat karena memang oleh karena ibu-ibu ini. Ulta tingkat terupani percakapan tahun. Adik kina hehe Tuhan Yesus. Nedi do ka amai harwa.
Nah, modem dong. Modem dong putar-putar. Tak boleh bawa memangi. Tak na dia maka mau solot. Tak na dia manuang lamar kartu do, na bawa harus segala macam. Memang perbir do. Perbir do seperti na bawa kama. Buktina ditulus parupuan itu buha-buha ijuki. So naurut na sebut buha-buha ijuk amang dang barani halak keluar di sini. Karena buah-buah itu ditafsirkan di situ marharajau do di si harajau di si pulis do harajau di mata. Jadi sangat takut betul. Songon nama nulus kuburan dia ke Amangina. Alai luar biasa do si Maria Magdalena ke Amangina. Makanya satu bagas etiko sa songon itu di padok pertibo nate. Seorang suami dia bisa sukses karena ada istri di belakang. Kira sarung dona dibabeliki. Boleh dibabeliki oleh si patah peol. Kesuksesan seorang istri ada suami yang stres. Itu kan adalah kepala rumah tangga. Masa ini menjadi hebat ini? Oh, kepala rumah tangga ini. HP ya kalau memang istri itu juga buat maju, kenapa tidak ya? Didoakan aja. Ima tutu lokoro Tuhan dia par di huta au memang ngapen siup yau. Ngasong au tuh dirado tinat tau dua. Ate, soalnya dokteron ate belum tumpen itu di dokteron. Ya, engkau mata seturion. Udi prediksi dang lebih bertibion. Ini teh. Ale luar biasa do. Amat seturion rupani menata kehidupan na. Ale lani dia, nanong do nak tahu. Adong boru naon. Adong si na di Palangkarayaan. Semangat mah. Jadi akahalak nang mangauhon nang hehe tutu Jesusi ikunang lupa kirimun. Alani pak kirimun itu hita ka amanginang. Bisa kita berdiri tegap pada saat ini. Anggodang nunga hatop pita siapurti beborhat. Narong gupak kirimu. Adong gupak kirimu muna. Tu anak komunai. Ini nanti menjadi luar biasa anakku ini. Sehingga kita semangat untuk menyekolahkannya. Sehingga orang Batak juga mengatakan bungu kupi macari arian dan putari anggoon. Kau jadi dokter doon, kau jadi polisi doon, kau jadi jolmong. Karena lani semangat bi. Jadi akahalak nau mangokuhon hakeheon ni Tuhan Yesusi soluk do tanom bagas do disi pakirimon na mangulo. Kita pihak keamangina. Roma hita nuaing di pesta Paskah na luar biasa. Ya, nang hehe Yesus siat tanomani ngarumar kuburan yang kosong menandakan dia tidak lagi di situ. Hitabe di huriaton di kelompok ta penguat tak keamangina. Ya. Kita mulai mah transformasi nak dasarnya sudah jelas. Firman Tuhan haheheoni kita mulai maisya diri taganu penguan sahuria dohot kita saluhut nanang detong-atongan ni huria asa buha asa disido hita mamereng karena Yesus sangat mencintai kita, mencintai keluargamu, sehingga tampilkanlah itu, yakinkan dirimu bahwa keluargamu itu juga ada keluarga yang sudah dimenangkan dari segala cobaan, dari segala penyakit, sehingga kita masih hidup hingga pada saat ini. Itu semata-mata karena kasih karunia yang kita terima. Amin. Matang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di masa rohanami tuh di bagai satikyon. Asa di sodohami Tuhan meruji-ruji. Di naung tutu rumar tanumani nasu di sibiho. Jala ala nido di haroronami sudi hami naron wain di bagas coro napi narembadiamon. Mangido mangilik tu hali Tuhan. Di sudi akahagalion nami. Di sudi akahalibaon nami. Hatami naing mengubah, mentransformasi hadiron nami. Dung hui hilal hami Tuhan naung hehe doho. Hami pehehe bakit mahami Tuhan. Sian akka hamalason nami. Sian hajugulon nami. Disudi akka ketidaktaatan nami songon akka yanakot tunatoras. Songoninang hami songon kepala keluarga.
na akka ina suri padapi marlujung mahami Tuhan mangula akka ulau ni sa denggan na ima bukti nang huhapursay huhami to nang huhapursay hami ho Tuhan nang hehe manaluhon hamatiani dang mampu be Tuhan tano mani manjupiho alai nunga di taluko sorop di hamatiani jala di hamonako komai jala mangulu mahami Tuhan di bagasan asi dohot holong ni roham mamuka sadarion laos manguluti pardalan di ngulu nami pasu-pasu matuhan huriamon samulai kategorial dana sekolah minggu sahat tulan siap ramo di pargugui mahami Tuhan talmo baka edi buji-bujian naong di batu pegihon aka punguan kur di bagasati kion punguan Immanuel Deborah dot kor amasio pamujo na takas me Tuhan gamita na mangulu me dihami asa toktong hai marningot saluhut denggan di basami ali Tuhan baga sami gutujulan ope pasatai matuho sudi akka ulau pakobaison nami di tonga-tonga ni huria di tonga ni punguan nang di tonga-tonga ni keluarga yang ganup doho dia kapar karejuan nami borhat mahami di bagasan las ni roha ulup-ulup na siya koi di bagasan ulau pesta na bulun sadario inuji maho Tuhan olah nyon saat ro di saliling nilileng na amin di bagasan las ni roha tapasaha mapeliata titikina marede hita haleluya tae dehon Holan ama oh ngamni parukilona di bate Yesus igogona magano si pagagoi itana
Amin. Ayat na mangihut, holan na adong di lantai 2. Sudi tadion ayat na mangihut. Ali de bata manami na di banuagi jang hodo hararuan ni saluhut silehon nadenggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahat hamema sian dan ilihom itu hami pilihan nami tuho sejalo megabi uap na khusus di jolom pasuk majalah ramotia sau parkasi yang hami pilihan on pati bulu honarajau mulitong atongani huriam dohot di portibion buhay marohanai marhite-hite tordim asalamutan dah hami godang ni silehom itu hami asalam girgir hai mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami jala para siroha. Muliate maroha nami jala pujon nami ho.
Ala naong di tubuh hoko hami padua halihon, sian godang ni asin ni roham tu pakirimon na mangulu, marhiti-hiti haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nungagabe si palua jala si pangulu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami si hutron nami, namanlas ni roh hado hami nuayang marningot haheheon nai, nunga talu si bolis, talu hamatian, talu banua turu. Dang babiar behame mida hamatia do soropna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manogihon hami sian hamatian Tuhan heheon sugut. Alani ubain hubangi do hami. Saya si maroham, patogu maha porsion nami, maniok barita naulii. Asang unang ganggu rohan nami dina hubolus hami hamatiani. Saya sungguli marohan nami, dohot rohani dongan nami. Asarap hehe hami sian parrohaon na buruki. Asa tarulau kami parangin na baru. Saya pasu-pasu mahuriam. Doh parbarita na uli na mamaritakon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akka na pedem roha. Jala hehe sian dusa nabi. Sai papos maroha nami makapursyahe. Nang mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardenganan na pinatupa ni anakmu. Sai pasabam jala pamalu maroha nami. Topa ma rohana yas dohot todi na marsiwohot di bagasa kami. Asa tarhajong joko kami, naong pitor kami ala ni hati goran, na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Sa sunggulima pakrimon na mangulu di kami. Asa tarapul rohanay marningot akadongan namin ng jumulo ni alami. Jala asa tarapul rohanami manaw si taonon di hasyanganon. Saya pulima akka namatian. Nadangol. Napugus, nasomarina, akka na babalu, dohot akka na malungun, tumanuagi jang marhiti-hiti, hakeon ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di banuagi jang. Say pinarbadia maguarmo, sero maharajon. Say saop malomani roham di banua, tongaon songon na di banuagi jang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa namin songon panesa namin di dosa nyong namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangagu. Jaloma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dokpakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Hurian itu hata pangidohay mahita asa jongjong sa luhukna amang 5 juta kape mandulaku ya ala oma perpudi di hita ulaon pasca na perjulu. Jadi pelayan di sini aja dulu biar ada dokumentasi. Inang Buru Kalit boleh digeser ke sini. Boleh di sini, Inang Dokter Rimi.
supaya nyaman. Ya, boleh berbagi. Ini aman? Sini, Son. Jubel di sini. Ya depan aja nggak apa-apa. Sini. Sama Abang Semajun, Pak. Oke, ya. Masa titis. Hurian itu hatta di lasnero hatta di pasca naparjuluon. Solom matong lasnero hatta di hari marsogot masuk mahita jam walu. Rumah hita keamang satu lap minabui. Tadai nau memang malua hita sian dusa hamatian. Hehe mahita toka ulau nadengani. Alanima di somahami saluhu akaperhubas di pesta nabulun pasca naparjulon HKBP hurian HKBP nang indah pasahato mauliati itu hamu aka amanginang aka nakonami remaja napasubulung di harorota di bagasan pesta pasca naparjulon pasahatay matuhita saluhuna selamat pasca marihita saluhuna. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Ya. Jadi kita marputu matung diri so. Ya, putu hamu majo hami. Iya. Satokin. Inang nyonya baring bing aja, inang ya. Iya.